Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hatani Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohok dame siad debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di partangyangata ima nalaos gabe turpuk epistel di minggu kuasimodo geniti di tanggal 7 April 2024. Nah tersurat di buku Pesalmen 177 ayat sada rodi ayat tolu. Hujahama dihita sonoma didok hatani Tuhata. Ede hananakok sian si David. Idama dengganai dohok sonang nai molotung pungu sahudulan akan amarhaha marangi. Songon miak na husus di ulu pola mabaur tumise ni siaron. Pola mabaur sahat turabuni akaulosna. Songon nabur ni Hermon na mabaur tu akaduluk Sion. Ai disido di parbaga jahuba pasu-pasu hanguluan saha rodi saliling-lilingna. Imahatan itu hata. Di hamua kadongan saha porsiaun. Dengan nai tutu jala sonang nai pakilalaan molo pungu sahudulan aka namarhaha marangi. Molo binerek songoni gabedoh duiba marlas niroha. Bohama na makilalahon manang na mengalami sadiri ate. Holan na mamerek piba ngadoh taruli di las ni roha. Apalagi ma na mengalami sadiri. Tabunay gabiningod di bagasan roha. Alani sudido hita makalomohon si songoni. Molo adong dua tolu na marhaha marangi denggaman niat tutu sahudulan. Alai unang manian holan na sahudulan ate ikosaha manian tuna masiha holongan ay adong dututu nuaing sahudulan dunian alai dang masipadohan sahudulan dunian alai dang masipakulingan sahudulan dunian alai dang masiha holongan nagabi masih hosomad do. Gabi tohoma songon hatan yakan na tuwe-tuwe patapak-tapak kudul alai pulik-pulik padohan. Jadi dus may songon na diangkoti yesui songon na dibis manang na dibusiru pani. Sa hudulat do na sida alai dada masih tada ani jaladang masih padohan sahatu na sahatu tujuan nabi. Songoni madiba akan amarhaha marangi dang bui persuadota tunggudang dunuaing akan amarhaha marangi dang bui bisa hudulan atik pesa ama saina do nasida alai dang be masih pakulingan bahkan nunga adong nama dok rupani merdumu di tanorara ma lapatan na sahatu nama tepe dang be masih pakulingan dang adong be hadumuan ima jurupani posina apalagi ma molodang adong be natorasna ay natorasido na salilingon songon pemersatu di nasida alay dung law natoras nay sibuan leheng nabi masudi akageleng nay ima akanamasan way hamuak kadongan saha porsiaon molo dido di hatabatahi di bibiltay na marhaha marangi dadaholan nasa ama manang nasaina na nido na disi dang holani rupani pengertian na di hata Indonesia manang di Alkitabi hata saudara-saudara do didok. Lapatan na marhaha marangi i dadaholan na samudar manang sedara manang samarga. Alai ubidang sianido pe hinakam ni padohani. Na marhaha marangi i boy-doy marlapatan sa huria, sa huta, sa punguan, sa sektor, sa STM, dohot na asing. Bahkan na marhaha marangi na nidok na dison boy-doy lintas marga, lintas suku, lintas budaya, lintas tempat ate. Alaidang ailes
Jadi tohoma songoni dok ni detai ai gabe na marhahamarangi do hita tutu do honon dihuriai dipunguani atik pe asing be hatata nang luat tape. Gabe sada do hita pinadumu di mudarni Kristus. Dada holan pinadumu ni mudarni oput tabe. Alai nunga pinadumu ni mudarni Kristus. Jadi gabe sa mudar do hita do honon pinadumu ni mudarni Kristusi. Atik pe asing marga nang luat tabi. Na marhaanggi hita sasude dang mardia ibar manangi sepeng asing behatata nang luat tape. Sada doa mata ita ingot be. Ima didok di buku deta 360 ayat sadai. Jadi kerinduan untuk diam bersama-sama dengan rukunon dakola diaka na marhahamaranggi maksudna dakola diaka na saama saina manang holan diaka na martinuduhon imar laku termasuk do dia kepunguan nang ditonga-tonga ni huria. Denggam matutu di huriai molo pungusa hudulan jala sapa kilala anate. Ayo sipata nasi bair rasa nabido asing rasanion asing rasanian gabe rasa ma. Sipata tumoho do permitui ay molo halaki mamitor dia deho do dongan sapa kilalaan. Jadi sa pakilalaan do nasida. Ay molo asing pakilalaan ni dongan nai mamitordoh do iba na makilala. Isen lai asa huribak mamitorninda do rupani. Hape na niribak na natuari sudumu dope. On nganay mga ribak muse. Ima hebat na rupani. Hamak kadongan digobarhom manuaing di baga sa trupukon na sa hudulani manang kerukunani tudua gobaran. Ima miak doho nabur manang embun. Taboto doa teh sifat manang pangalaho ni miak. Manang na miak dia peitaho. Apalagi ma minyak wangi. Manang miak na hucus songon nidok na diturupukon. Na binoto anong dua sifat ni miak. Na perjulu minyak itu cair. Mencair. Jadi dah ngadong minyak na beku. Mencair doi, apalagi minyak wangi. Molo ditrupukon di dok mabaur. Mabaur tu mise manang tu janggut dungi tu rabuni ulos ni si Aron. E molo di hata bata kiru pani di dok mise alenggo di hata Indonesia janggut do. Ita bayakom manuaing molo di bayam miyak tu sima jujung nai tu bu nai molo rolas nyari baolo ditutu mabaur. Sahat tu misena manang na tu janggut na bahkan tu tak kujeng tak kumis tak jenggot. Na kedua kon sifat ni minyak ima minyak itu harum baunya anggur hucus apalagi molo minyak wangi ate otik pedibain itor doi rupani itor anggur doi itor menyebar do aroma nai ima minyak. Jadi na marhamaranggi ipe iko songom miyakido. Punguan na dengan ikon na cair do. Unang laus bikuate. Kaku. Roi betu punguan ni. Gabe tegang. Jala kaku sudi. Parhamaranggion na dengan pe iko songom miyakido. Iko cair do. Iko merasa dirina. Anggina manang hahanay. Molo sosongonido hatop do yan dosega. Punguan manang namarhamaranggi ipe iku boydo dicium aromana. Baudo manang angur. Muluboy iko say didok halak rupani. Tatiru ma punguan nihalakan. Tatiru ma hurian nihalakan. Tatiru ma geleng nihalakan. Iko nima. Jadi alanung nga tercium rupani aromanai. Angur nai denggan nai. Tabunay molo songok kalakan. Molo songon anak nihalakan. Ninna. Unang sebaliknya, unang tatiru punguan nihalakan, unang tatiru huria nihalakan, unang tatiru geleng ni amataan, unak sapenin na, artina aromana dak tabu.
ciumon manang anggoon. Jadi aromanai ikobui dicium halak dus songon miak na hucus na kining. Nabur manang embun pesongonido cair do nabur jala molonunga mabaor manang turun nabur sia dulu ki napuma akasuasuanan. Tuaka namar suasuanan dak suku polan aek na dialirkan tu hau manai moladong rupani pengaira dak cukupi. Ikon adong manian nabur asa denggan tubuh suasuanani jala denggan perbuena. Songoni do nang punguani manang akan marhaha maranggi ai tu akka punguan dohot parhaha maranggiun si songoni doro pasu-pasu ni Jehovah. Molo holan nagaor manang holan na merbeda do dang ro pasu-pasu tu si. Malah sebalik na do pusa-pusa do na ro tu si. Alani parhaha maranggiun na sahudulan na nidok na digijangi maksudnya diam bersama dengan rukun dan robotino ni ikon na diupayakan dwe na diciptakan dwe boha carana ima hadirkan minyak wangi di tengah-tengah kumpulan kita. Jangan minyak bekas manang minyak kotor hati. Hadirkan nabur embun asa dibornohi punguani asa subur jala marparbihon nadinggan sudi. Jala taingot ido tadani naung marpaska. Ido tadani naung hehe Tuhani. Hitape atong gabedohot hehe tuah kaparsaoran nalam tu dengganna. Ido nuaing sada pesan marhite turpukon jala nagabe sipaingot tuhita. Tadani naung tapestahon pasca haheheon ni tuhatai bahita petong hehema tungulu na ibaru manang tuparange na ibaru. Atong margugo mahita patupahoni di bagasan nguluta. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami sahi pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami be. Asa diperbuiho katami perbuih na denggan perbuih na tongki. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.